Ttwabḍen, leɛfu Rebbi, sin yemdanen u yettwajreḥ nezzeh wayeḍ ass n ssebt i yiwen ubaxix n ubrid neɣ l'accident i d-iḍran deg yiwen umkan iqerben ar Tala n Ẓawec i yettwassnen gar Cɛayeb d Cɛufa i tɣiwant n Meqleɛ, deg ubrid aɣelnaw icudden gar Tizi Wezzu akk d tama n Friḥa d Iɛeẓẓugen. Abaxix-agi yella-d gar yiwet n tkeṛṛust iwumi qqaren 505, yemyewwaten d yiwen ukamyun ameqqran iwumi qqaren porte-car. Yeḍra-d deg yiwen ubrid yettwassnen s ibaxixen-is yuɛren, akken ɣ-t-id-yenna win iheddren s yisem iɣallen usellek neɣ la protection civile, lieutenant Ɣzali. Imḍebber-agi yenna-d akken llan-d deg useggas iɛeddan 2013 ma drus 1585 ibaxixen iberdan di lwilaya n Tizi Wezzu. Zaden 8% ɣef wayen d-iḍran deg useggas n 2012. Ibaxixen-agi-ni n 2013 ǧǧan deffir-nsen 40 lmuta akked 1662 imejraḥ. Azal n 730 ibaxixen ḍran-d s uḥnucceg neɣ dérapage d uneqlab neɣ renversement, wwin-d yid-sen 24 lmuta akked 731 imejraḥ. 617 ibaxixen llan deg myewwat tkeryas neɣ ikamyunen gar-asen, wwin-d yid-sen xemsa lmuta akked 703 imejraḥ. Akken d-llan diɣen tesɛa lmuta deg baxixen nniḍen yemxallafen i d-yewwin diɣen 217 imejraḥ. Lketṛa ibaxixen-agi-ni i d-iḍerrun ttilin-d zdat lqella n lemḥadra di tenhart akked uɣiwel s waṭas, akken t-id-qqaren yimḍebbren yettabaɛen tamsalt-agi. D acu kan, ttilin-d diɣen deg iberdan yettḥnuccugen neɣ yessuksren, u diɣen ma yella ur ttwaxedmen ara akken iwata. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.